Di vlog kali ini aku mau ngapain? Aku mau berbagi, uh, berbagi apa mas? Berbagi informasi boleh lah ya ini dianggap informasi gitu. Jadi apa aja sih barang-barang yang diperlukan untuk kita bawa saat umroh? Oke teman-teman, jadi mau aku masuk-masukin ke tempat ini ya, yang kemarin aku habis beli online, ya ini memang sengaja aku beli untuk persiapan juga nantinya juga pasti akan dipakai juga untuk food preparation nah biasanya mama bunda-bunda di rumah nih yang biasanya jagonya food preparation ya aku jarang-jarang banget bikin vlog food preparation sekarang food preparationnya edisinya yang masakan matengan ya bun ini yang mau aku masukin apanya dulu nih ayam dulu atau tahu dulu oke okay. uh, tahu dulu aja ya Nah, bismillahirrahmanirrahim. Ini nanti kita mau simpan di freezer untuk stok Bapak Ibu mertua dan Bu E ya waktu besok eh uh, di sini stay di rumah ini ketika kita tinggal umroh gitu guys. dan ya seperti ini nih ya rapi dan catikan nah tinggal nanti dimasukin ke freezer oke udah selesai food preparationnya guys tapi food preparation uh, matengan ya ayam dan tempe matengan dan aku ninggalin pesan seperti ini apa ini <laughs> jagalah agar aku tetap bersih bersihkan tangan sebelum membuka pintu <laughs> kita buka seperti apa selanjutnya persiapan apalagi yang perlu kita siapkan benar-benar sebelum umroh guys yuk simak lagi yang berikut ini hmm, haus guys Sumo belum juga mulai vlognya baru prepare ini apa aja yang mau kita spill untuk kita bawa ini berantakan banget aku pikir bahwa itu hanya akan sedikit, sedikit-sedikit kumpulin, oh kurang ini, beli ini. Oh kurang itu, beli itu. Nggak taunya setelah dikumpulin, guys, jadinya segini, guys. <laughs> Padahal ini udah sesuai dengan uh, apa tuh namanya? Sesuai dengan petunjuk yang ada di sini, guys, dari uh, Pak Iainya. Jadi di sini kita diberikan Uh, catatan gitu jamaah putra itu apa aja yang dibawa dan jamaah putri isi kopernya itu apa aja yang dibawa. Nah, sebentar kita belum opening ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman semua. Alhamdulillahirobbilalamin. Sekarang tinggal menuju uh, hari-hanya tiga hari menjelang keberangkatan. Uh, Rika Ajustor dan Pak Riko menuju Tanah Suci. ya, Insya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Kita berdua mau berangkat ibadah umroh. Semoga nanti semuanya perjalanan umroh ini dilancarkan dan dimudahkan. Ibadahnya juga uh, tertunaikan dengan sempurna dan kita masih bisa explore dikit tipis-tipis. Mekah dan Madinah di tempat-tempat yang bisa kita jangkau gitu ya guys Nah sekarang di vlog kali ini aku mau ngapain? Aku mau berbagi, uh, berbagi apa mas? Berbagi informasi boleh lah ya ini dianggap informasi gitu Jadi apa aja sih barang-barang yang diperlukan untuk kita bawa saat umroh Nah ini timelinenya, oh kok timelinenya Ini headlinenya ya, ini judulnya Barang-barang yang perlu dibawa saat umroh, guys. Nah, kebetulan di sini yang akan berangkat adalah jamaah putri dan jamaah putra. Kira-kira apa aja yang akan dibawa? Apakah perlu ini satu vlog panjang? Enggak apa-apa ya, teman-teman ikuti aja sampai akhir apa aja yang akan kita bawa barang-barang yang segini banyaknya ini. Padahal kita cuma dikasih satu koper, satu tas tempeng yang besar dan satu tas tenteng yang kecil. Ah, uh, tadinya aku kepikiran masih mau beli tas, tapi waktunya ternyata enggak sampai. Jadi ya udah, aku pakai tas ini aja. Jadi, ayo sekarang apa aja yang akan kita masukin ke dalam tas-tas ini, guys. Ada yang di tas tenteng, ada tas paspor itu mana? Ini. Nah, ada yang ditaruh di tas paspor, terus ada yang dimasukin di tas tenteng. Ini namanya tas tenteng. Dan ada yang ditaruh di koper karena ini nanti koper ini nanti yang akan dikumpulkan uh, dulu, ya, dikumpulkan ke uh, jadi koper ini yang akan dikumpulkan ke pengurus nanti untuk dikirim uh, dulu, atau entah gimana, nggak tahu. Uh, kita nggak ngurusi bagasi karena ada sendiri bagian yang mengurusi ya. Nah ini nanti kata Pak Yai, kita akan ketemu dengan koper ini setelah di hotel di Mekah sana gitu. Jadi apa aja yang akan kita masukin di koper ini? Yuk kita mulai. Oke, okay, sebelum kita masuk-masukin ke kopernya guys, perlu kita spill tipis-tipis yuk. Yuk kita review dulu apa aja sih ini. Kok banyak banget ini maklum ya kalau emak-emak itu begini bawaan. Ini baju untuk dua minggu, ini baru dihitung ada 7 loh guys. Padahal 14 hari. Dan ini bagian daleman-daleman, baik daleman uh, ciput, Ciput itu daleman kerudung, terus daleman baju gamis, terus underwear, terus ini jilbab-jilbab gitu ya. Ini jilbab juga, ini uh, celamis, celamis itu celana dalam gamis. Terus ini jilbab juga warna hitam putih ya, dominan ya. Karena uh, kalau di Mekah itu kan kita ambil warnanya yang warna-warna uh, polos standar. Terus ini ada sarung tangan ihram akhirnya aku beli yang ini guys <laughs> dan ini eh, tadinya aku pikir sarung tangan yang robani kayak gini bisa dipakai tapi ternyata menutupi telapak tangan jadi akhirnya aku putuskan untuk beli yang ini terus ini juga stok kaos kaki kaos kaki ya ini ada tas kecil ini aku dadakan beli buat nanti biar bawa-bawanya itu gampang ya buat naruh handphone uang atau paspor Terus ini ada mukena. Terus ini ada apa nih namanya? Ini semprotan, semprotan ini untuk nanti diisi air zam-zam, terus nanti buat nyemprot-nyemprot wajah itu, biar nggak kekeringan gitu ya, karena di sana barangkali nanti cuacanya panas banget. Terus ini ada perangkat kosmetik, Pelembab, sun, sun cream atau apa tuh namanya. Sunblock, sun cream, sampo, obat-obatan. Jangan lupa, guys. Sabun. Sabunnya yang teman-teman yang pasti cocok apa. Karena nanti kalau beli dadakan di sana juga susah. Nah, ini sih bagiannya Pak Riko ya. Ini ada celana ikhram. Eh, kok celana ikhram? Ini celana apa kan? Ikhram nggak boleh pakai celana ya. Lupa, ini celana nggak tahulah. Celana buat apa? Ini ikhramnya kain... Kain Pak Pariko kemarin nggak jadi, nggak sempat kita spill dibandingkan dengan yang ini dan ini apa bedanya? Padahal ini murah dan ini mahal ini ini belinya di butik, ini belinya online guys, tapi harganya jauh banget. Tapi kainnya beda tipis, ah, malah hampir sama kayaknya mas, sama katanya halus juga. Terus ini baju-bajunya Pak Riko, ini ada sarung tangan, eh kok sarung tangan, apa nih namanya? Sabu Ikhram, terus ini, oh ini, ini uh, buku manasik nih, uh, buku manasik, apa namanya? Ya, panduan manasik kemarin dan ini buku umroh nanti ya. Tuh, buku umroh nanti untuk yang kita amalkan doa-doanya di sana. Terus ini jilbab seragam ihram kemarin kita jadiin satu di sini. Oh, ini nanti dibedain sama itunya ya. Dibedain sama tas sama kopernya ya. Terus ini Al-Qur'an, ini tasbih, ini kacamata. Kenapa aku bawa Kenapa aku bawa Al-Qur'an sendiri? Karena aku tuh susah kalau baca Al-Qur'an tiba-tiba ganti gitu. Jadi nanti bacanya bingung mau <laughs> harus yang biasa yang dibaca terus ini baju baju itu tadi baru terkumpul tujuh ya guys padahal kita butuhnya 14 belas kalau satu hari satu terus ini tas yang buat ditenteng kemana-mana buat uh, kalau mau ke masjidil haram bawa al quran atau bawa apa gitu terus tidak lupa ini kemarin pak riko hmm, spesial banget pokoknya ini ya edisinya ya sampai kita bela-belain beli ini guys <laughs> buat bisa mendokumentasikan dan mengabadikan momen uh, perjalanan pertama kita ke luar negeri yang kita yang langkah pertama kita tuju adalah Mekah dan Madinah, cie. Yeah. Terus ini peralatan apa nih namanya charger ya, peralatan elektronik yang kira-kira dibutuhkan nanti di sana apa aja teman-teman harus ingat. Terus ini jaket. Meskipun katanya di sana panas, tapi kita juga diminta bawa jaket. Kurang tahu. Semoga nanti juga bermanfaat di sana. Terus aku beli botol ini, guys. Beli botol ini buat tempat zam-zam. Aku kira sih nggak segede ini ya. <laughs> ini segede ini kalau diisi zam-zam terus kita sambil tawaf sambil jalan gitu berat nggak ya? Ya sudah lah. Pokoknya aku mau banyak-banyakin minum air zam-zam di sana, ya. Oke, sekarang kita packing yuk. Aduh, panjang banget. Gak apa-apa ya, guys. Ikuti terus yuk vlognya ya. Come on.